Luasan. Latha fiachail a th' ann an-diugh. 'S e agh nighean Aonghais Iain Pheadair a th' orm-sa, agus tha mi seo air an lìonag agam fhìn. Bu thoil leam rud no dhà a shealltainn dhuibh. Tiugainn! Tha feur a' fàs gorm. Feur. Feur. Seo agaibh beàrnan brìde. Thathas a' dèanamh fìon leotha, agus tha na duilleagan math gu ithe. Beàrnan brìde. Seo agaibh cluas liath. Ann an dòigh, tha e gu math coltach ri beàrnan brìde. Cluas liath. As t-earrach, thig na flùraichean an toiseach agus ri ùine thig na duilleagan a-mach. Seallaidh mi dhuibh. Seo agaibh cluas liath. Chì sibh gu bheil na flùraichean a' crìonadh an-dràsta agus tha na duilleagan air tighinn a-mach. An duilleag fhèin car coltach ri cluas. Cluas liath. Tha mi seo a-nis aig bonn an rathaid agam, agus am measg a' bhoireann, chì sibh suidheagan-mhàir a' fàs. Suidheagan-mhàir. Suidheagan-mhàir. Bidh iad sin blasta. Seo agaibh cuthach Phàdraig, an seo agus an seo. Gu math tric fàsaidh iad am measg a' bhoireann cuideachd. Nì iad feum dhut ma bhios na cuileagan dona agus iad gad bhìdeadh. Cuthach Phàdraig. Cuthach Phàdraig. Chì sibh gu bheil an duilleag fhèin car coltach ri cuthach, an e car coltach ri cupa. Sin agaibh sin. Chì sinn a-rithist sibh. Tapadh leibh.